Kuidas sõlmida lapsega kokkuleppeid, kui otsustate talle digiseadme anda? Kokkulepped tuleks koostada vastavalt lapse vanusele ning ajakohastada lapse kasvades. Igas keskkonnas on oluline teada, kuidas seal turvaliselt tegutseda. Näiteks, enne kui laps hakkab tänaval iseseisvalt liikuma, tutvustame talle ohutut liiklemist ja käime vajalike teekondi alguses läbi koos. Sama käib ka interneti kohta. Kui annate lapsele kasutada nutiseadme, siis leppige kohe kokku ka selle kasutamise reeglites. Esmalt anna lapsele teada, et sa hoolid temast. Selleks, et ta nutiseadet ning interneti kasutades ennast hästi tunneks, on oluline teha koos kokkuleppeid. Arutage, millised võimalused ja riskid interneti kasutamisega võivad kaasneda. Mida on seal mõistlik teha ning mida mitte. Samuti millal ja kus oma seadet kasutada. Oluline on koos arutada, miks teatud kokkulepe on vajalik ning jälgida ka selle mõlema poolset täitmist. Kui näiteks peres on kokkulepe, et söögi ajal nutiseadet ei kasutata, siis kehtib see ka lapsevanematele. Eeskuju kasvatab rohkem kui õpetussõnad. Arvestage, et laps jälendab ka teie käitumist. Jälgige, kuidas ja kui sageli ise internetis olete ja mida te seal teete. Tuvastage veebilehed, mida soovite, et teie laps külastaks. Internetis leidub mitmeid lastele mõeldud rakendusi ja harivaid veebilehti ning heakohaseid ja põnevaid mänge. Tundke huvi lapse tegemiste vastu digitaalmaailmas. Külastage koos samu veebilehti, mängige talle meeldivaid mänge ja vestelge, miks talle mingi keskkond või tegevus meeldib. Põneva ja huvitava keskel võib ajataju kaduda. Selgitage, et ekraanide kasutamisel on oluline teha pause ning vastavalt lapse vanusele ja digiseadmega tehtavatele tegevustele tuleks seada mõistlik ekraaniaeg, et jõuaks tegeleda ka muu olulisega. Tunne huvi, kuidas lapsel internetis ja nutivahendis läheb ja mis talle huvi pakub. Kui sellest rääkimine on tavapärane, on lapsel kergem rääkida, ka siis, kui ta kogeb seal midagi arusaamatut või ebameeldivat. Kõik veebilehed pole mõeldud lastele. Anna lapsele teada, et kui ta näeb midagi, millest aru ei saa või on talle hirmutav, siis ta räägiks sellest sinu. Usalduslik suhe lapse ja lapsevanema vahel on parim kaitse. Laps ei suuda alati mõista oma tegevusest tulenevaid tagajärgi. Oluline on, et ta julgeks sinuga oma kogemusi jagada, pelgamata sinu võimaliku reaktsiooni. Kui ta räägib halvast kogemusest, siis keskendu lapse kuulamisele. Kiida lasti julguse eest rääkimisel ning ära süüdista teda. Iga üks meist võib vigu teha ja neist ka õppida. Anna lapsele teada, et aitad teda ja et otsite koos lahendust. Nõu ja abi saad küsida lasteabi telefonilt kui ka veebilehel. Hoia ennast digimaailma arengutega kursis. Jälgi, millised võimalused ja riskid interneti ning nutiseadmete kasutamisega võivad kaasneda ja räägi neist oma lapsega. Rohkem infot leiad targalt internetis veebilehelt ning vaata ka videot Nutiseadme andmine lapsele ohutus.